Москвы в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Два. Ике. Два заместителя. Ике урынбаҫар. Два заместителя. Ике урынбаҫар. Два заместителя министра сельского хозяйства ушли в отставку после антикоррупционной проверки. Коррупцияға ҡаршы үткәрелгән тикшереүҙән һуң ауыл хужалығы министрының ике урынбаҫары отставкаға китте. Два заместителя министра сельского хозяйства ушли в отставку после антикоррупционной проверки. Коррупцияға ҡаршы үткәрелгән тикшереүҙән һуң ауыл хужалығы министрының ике урынбаҫары отставкаға китте. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».